30 Aralık 2024 tarihinde Somali Mogadishu'dan Yardım Eli Derneği bağışlarımıza inşallah selam olsun. Sizlerle bağışlarımızın göndermiş olduğu süt keçisi yardımlarını inşallah Yardım Eli Hastanemizin bahçesinde inşallah dağıtıyoruz. İnşallah sizlerin göndermiş olduğunuz emanetle buradaki ailelerimiz toplamda 32 adet süt keçimizi, ailelerimiz inşallah burada ailelerine bir geçim kaynağı olacak. Rabbim sizler bağışlarımızdan razı olsun inşallah. Sizlerin sayesinde buradaki insanlar bir nebze yüzlerine gülmeye vesile oldunuz. Rabbim de inşallah size iki cihanda yardımcınız olsun inşallah. Somali Mogadishu Yardım Eli Derneği.